is Mrs. Casadh Clodagh ón Irish Ferry Door Company, agus tá scéal agam díobh. An Sióg a di an Cheesepuff. Tá Sióg aguain in lein na Sióga dar a bhana Miffy. Agus an duine ag tuairt ara the Miffy ná Zach. Bhí kosher breithlá ag Zach. Agus ag an kosher breithlá bhí bowla mór Cheesepuffs. Agus tháinig na buaclaí agus na colony isteach, agus cur siad a lábha isteach sa bhela, agus dis siad na Cheesepuffs ar fad. Nom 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 nom. An sin, rinne siad glantacán ar a cuid mera mar go raibh cheesy dust arthú. Ach, hit Cheesepuff amháin amach as an bowla. Agus dimig sé ag róláil trasna, agus an sin hit sé ar an talamh. Agus bhí Miffy ag fécant amach ón duras, agus tháinig sí an Cheesepuff ar an talamh, agus ceap sí ba sé sin go yummy. So detal sí amach, bheadh sí suas an Cheesepuff agus thug sí isteach é, agus an bhfuil is a go cad rinne sí, dis sí an rud ar fad. Nom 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 nom. Agus an sin glán siise a mera freisin. Agus an bhfuil is agah cad a thorla. Thosig sé ag borachín, agus dimig sé an bailach ar fad síos a haig, agus an bailach ar fad amach tríd na mera agus na barachíní. Agus bhí Miffy omláin a ráiste. Bhí a súla a ráiste, bhí a clúsa a ráiste, bhí a shrón a ráiste, bhí a crackan a ráiste, bhí a grúig a ráiste, bhí a fícla a ráiste, bhí a tonga a ráiste, bhí a héidi a ráiste, bhí a fiú a tón! Omláin a ráiste. Agus rinne mar gachrod go raibh mar an swinmh ar chuní a currás mar is ceart. Dí thugam mar banjadí, ach tá sí fós a ráiste. Rinne mar paintall arthaí, agus tá sí fós a ráiste. Agus cur mar sa kitty, agus tá sí fós a ráiste. So Leverdell, bíagí anna chóramach, agus ná tóir aon Cheesepuffs, the Sióg. Mar tá siad go donna dus na Sióga.